Аны дьэ бу ньэлбэҥ айыыһыт түөрэх түһэрэр, оҕолорго аат иҥэрэр. Ааттара кимин биһи бары билэбит, ах омуга. Орто туруу бараан дойду бастакы иһитэ кимий? Күн дьириминэ диэн аат иҥэрэр. Орто туруу бараан дойду бастакы хотуна кимий? Туйаарыма Куо диэн ааты иҥэрэр. Ньэлбэҥ айыыһыт алгыһа истиэхэйин. Бараан тоҕус үйэ тухары торолуйан туран уларыйбат уларыйбат уруй мичин буоллун. Аҕыс үйэ тухары аскары алла турар аралдьыйбат ааспат айхал мичин буоллун. Сэттэ үйэ тухары сириэдийэ турар кэнчиэрийбэт кэхтибэт кэтис кэлкэй буоллун. Чэ, баран түөрэххитин түһэрдим, тылгыҕытын олоттум. Үс саха буолан үөскээн үөдүйүм, түөрт саха буолан төрөөн кэлиим, саас үйэ тухары самныбат саргыланыҥ одун хаантан охтубат оҥорууланыҥ. Үөһэ өттүгүттэн үргүөр үргүйдэҕинэ көхсүттэн тиһиннээх күн өркөн уоһа көмүскүү олоруохтун, аллара өттүгүттэн аларгыар аргыйдан арҕаһыттан тиһиннээх айыы хаан аймаҕа араҥаччылыы олоруохтун, уордаах иҥнэ уол оҕоҕут аата күүстээх уохтаах күөнэ көҕүччэр аттаах күн дьирибинэ бухатыыр буоллун, киҥ такыа кыыс кытаата туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо диэн буоллун. Кэлин өттүгүт кэбирэ суохтук, илин өттүгүт ибирэ суохтук, сымыыттааҕар бүтэйдик сылааскытыгар сытыҥ, быдан-быдан дьылларга быралыйа бырастыы буоллун диэн 77 киһи сэттэ түннээх күн мэлдьи сэгэтэн көрбөтөх лип хара дьиэлэрин аанын лэһигирэйэн тиийэн сэбирдэх курдук сэлэйэ баттаата. Кытыылыыр кытыт биэ кыҥыһахтыы түһэн сытарын курдук модун тумадороон модьоҕолорун атыллаат, нөрүөннээх хосунан нөрүс гынан баран кыыс кэрэ кытыт биэ буолан тымыытта турбут тырыта тыырбыт. Уйулҕан кутуруктаах улаан убаһа тириитин тыстары баттахтары тыыра тардан ылбыт курдук дэбилгэн маҥан былыкка тэбиммитинэн тахсан күөх унаарынан күөннэнэн, үрүҥ унаарынан үктэллэнэн үөһээ дойдуга өргөйдөөх халлааҥҥа өрө көтөн бардаҕы. Дьэ, Нэлбэҥ Айыыһыт үрүҥ биэ буолан үөһэ дойдуттан кэлэн Орто туруу бастакы дьонун алҕаан баран ити былыкка олорсон өрөгөйдөөх халлааҥҥа бара турда. Биһигини үйэ аас тухары араҥаччылыа буолла.